Саха сирин 62 тыһыынчаттан тахса эдэркээн дьоно саа-саадах тутан дойдуларын дьоннорун көмүскүү фашистары киэр кыйды уоттаах сиргэ аттаммыттара. 32 тыһыынчаттан тахса саллаат кыргыһыы толоонугар геройду охтубута. Ол кэми уонна иллээх-эйэлээх олоҕу уһансыбыт дьоммутун ытыктаан бүгүн республика баһылыгын эбэһэнэн кылгас болдьоххо толорооччу Егор Борисов сэрии бэтэрээннэрин кытары көрүстэ. Үгэс буолбут көрсүһүү туһунан сиһилии Александра Хлопкова. Күнү-түүнү биллибэт холуодаһыннаах кэмнэр ааспыттара төһө да 69 сыла буоллар, ынырык хартыына сүдү сүтүктээх ыар быһылаан умнуллубат. Умнубат эдэр ыччат, умнубат үүнэр көлүөнэ уонна умнубат ол кэмҥэ сэрии хонуутугар ордубут кимиэллээх киирсиилэри этинэн-хаанынан билбит оччотооҕу солдат. Соҕурууҥу арҕааҕы пуроҥҥа Украина Дон Доня өрүскэ ол туорааһыныгар о көргөһүгэ сылдьыбытым. Онно тойча киһи киирэн бараммыт өрүһү икки иһинэн проболотунан туора таппыттар этэ. Ол онно туоратыылыгар от тойчатта киһиттэн баара уот охсуо дууппут. Онаата барыта онно хаалбыта. Бу курдук, күн бэҕэһээҥҥи курдук Петр Терентьевич Карасанаев бүгүн биһиэхэ эдэр ыччакка бастакы кыргыһыытын долгуйа кэпсиир. Петр Терентьевич 1943 сыллаахха Чурапчы улууһун Арыылааҕар ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан бэбиэскэ тутан ийэ сирин көмүскүүргэ андаҕар тылы эппитэ. Өрөгөй көтөллөөх Кыайыы күнүнэн эҕэрдэлии ытык киһи санаатын истэ Петр Карсанаевка бүгүн Егор Борисов ыалдьыттаата. Хайдах олордун? Хайдах олордун доруобуйа иһин тулуһа Доруобуйата кырдьар дьаама. Саҕан төһөн буолла? Тоҕуон биири. Үчүгэйдик туттаачырка, молодец, кытаат. Хоттой Уонна биири ыйтах муҥарабын. Дьэһэн атахты тыарынан дарыгырыгар эрэҕин үһүн диэн хагакка даххар даҕаны кэпсииллэр. Тыга ыра диэн аҥара курана. Ону хайтах дьөрө көтөҕөргө дебите буолла диэн үүттэн өрө көтөхпүт киһи дии үс сылынан. Бүтүн батальонтан тыыннаах хаалбыт тоҕус киһиттэн биирдэстэрэ Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Петр Карсанаев сэрииттэн тыыннаах эргиллибиппэр дьылҕабар махтанамын диир. Онон да буолуо кини Ийэ дойдуга тапталы, айылҕа алыптаах күүһүгэр итэҕэли иҥэрэр ураты хартыыналары суруйар талааннаах худуоһунньук быһыытынан өссө биллэр. Кэлэн баран бу тыадан биэс сыллаах манна училище аһыллыбыта. Онно биэс сыл үөрэнэн бүтэрэн баран өссө биэһинэ бүтэрбитим. Учууталлар оҕору үөрэтэ дьабын эбитэ. Ону буоллаҕына аҕабар тахан эппиппин аҕам биир ынахпыт эстэр буоллаах чоҕо диэн хаалаҕаллаах. Миэнэ бу отто үөрэҕинэн эһэдьэ. Төрөөбүт дойдуга таптал диэн. Анал айылҕа миэнэ алаах айылҕата. Ол кыылга сүүлэ, сүөһүтэ уонна убайдарым ийэлэрим аҕаларым портреттар. Кэргэним өлбүтүгүнэ быйыл эмиэ ити боруобалаабытын тахтаххаҥҥа улуу полководецтары. Махтаныы, сүгүрүйүү, өйдөбүл тыллара бүгүн Аҕа дойду Улуу сэриитин бары кыттыылаахтарыгар ананна. Бу күн кинилэри кытары республика салалтата көрүстэ. Егор Борисов ол уоттаах сэрии ынырык сылларын хас биирдии билиҥҥи көлүөнэ өйдүүрүн, киэн туттарын уонна Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык дьоммутугар махтал тылларын тиэртэ. Бүтүн дойдуну аймаабыт адьырҕа өстөөҕү киэр кыйдаабыт бу биһиги бүгүҥҥү геройбут Петр Терентьевич Карсанаев курдук буойун саллааттар билиҥҥи ыччакка холобур буолаллар. Кинилэр уһансыбыт улуу кыайыылара хайдахтаах курдук кыһалҕаннан, эрэйинэн, сорунан кэлбитин үс бүк үйэ да аастын умнарбыт сатаммат. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Вадим Ганкевич, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.